Ci stanno le guardie I pinguini stanno pure qua Allora ringraziamo i pinguini Guardate i pinguini fanno le multe Ringraziamo i pinguini Pinguini infami Noi salutiamo i pinguini Eccoli i pinguini Io voglio scrivere I pinguini Stanno dietro a me Ciao belli Siamo Pampere Pisto da Roma Salutiamo il cazzo di Ibiza Samolessi Sono le 8 Grande fratello Grande il nostro amico espanol Tutto bene frate Ma andiamo a far casino in giro Salutiamo tutti Questo è il Pampere Oh frate Saluto Grande Ci salutano tutti E' un coglione Andiamo vendono le prevendite Ci abbiamo 12 minuti Saluto tutti Sei una sorca Comandiamo noi Comandiamo noi Che belli